Nyob zoo peb cov phooj ywg txhua tus yom. Lub sij hawm no ces kuv yuav los qhia peb tsim ib tshooj YouTube rau peb na. Peb nkag, ces peb nkag mus rau YouTube yom. Peb nkag mus rau YouTube, peb nkag rau no na. Peb nkag rau no, nkag mus no. Ces peb nkag tau mus no lawm, yog nej tsis tau muaj no ces, yog nej tsis tau muaj YouTube no ces nej yuav tsis muaj lub no na. Nej yuav tsis muaj lub no yom, ces nej muaj ib lub nyob ntawm no los sau tias kom nej đăng nhập no na yom, nej nkag mus rau hauv no na yom. Ces zaum no peb mus txog ces peb cov muaj ces peb nyem rau lub no yom, peb nyem rau lub no. Peb nyem rau lub no yom, ces peb mus nyem rau kab no na, kab no na. Peb nyem rau kab no na, lub kab me me no na. Ok, no ces qhov no peb, no ces kuv muaj ntau ntau no yom, kuv peb plhws no yom, lub nag hmo kuv tau yog lub no yom, lub no na, Thoj no. Ok, ces peb nyem rau qhov no, no na yom, lub no na yom, lub no na, lub kauj no peb nyem rau lub no na yom, nyem rau, ok, peb nyem rau kab no, peb nyem rau kab no na. No ces yog nej nyiam li cas ces nej sau li ntawd no yom. Qhov no ces yog nag hmo kuv sau tias Thoj no ces nws tshwm li no yom. Peb kom tag no yom. Ces nej nyiam li cas ces nej sau li ntawd no yom. No ces kuv yuav sau tias Thoj no. Vlog yom. Peb nyem rau lub tau no na. Peb sau no tas ces peb nyiam no ces peb nyem rau lub no na. Peb nyem rau lub tau no na. Ok, no ces peb muaj ib tshooj YouTube lawm na. Peb muaj ib tshooj YouTube lawm yom. Ok, zaum no ces peb tuaj heev tso video rau saum peb tshooj YouTube no na yom. Peb yuav tso video rau saum ces peb nyem rau lub no na. Peb nyem rau lub no. No ces peb tuaj heev tso ub tso no rau saum peb tshooj YouTube lawm yom. No ces yog tas kuv mus no ces kuv tso ib qho rau saum, kuv tso no na yom. Peb tso ces qhov no kuv yuav qhia nej tso me ntsis movie rau saum YouTube na yom. Qhov no ces yog peb cov liaj na yom. Qhov no ces, qhov kab no ces yog tiêu đề ib yam li kab no mas lawv tham hais tias yog yus lub npe zaj YouTube no yus yuav sau li cas na yom. Lub npe no yom, no tias mus ua liaj no yom. Mus ua liaj. Qhov no yog mô tả ib yam li qhov no mas txhais tau hais tias yog nej yuav piav txog nej zaj movie no hais tias nws yuav mus ua dab tsi na yom, ib yam li nej mus ua liaj thiab muaj dab tsi xwm txheej tshwm rau hauv na yom. No ces nej sau rau hauv yom. Qhov no ces yog nej qhov chaw nyob yog nyob qhov twg na yom. Ib yam li nej nyob rau lub zos sim qhov chaw twg nej xav sau ces nej sau rau yom. Ces thaum twg peb twb sau tag li no no ces peb txaus siab tias yus zaj video yus ua no ces peb nyem rau lub no na. Peb nyem rau kab no, kab no na, peb nyem rau kab no na yom. Peb nyem rau no ces peb tos qhov no khiav rau na, khiav li no na. Peb tos qhov no khiav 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 li no kom tiav rau. Peb yuav tsum ua siab ntev tos. Qhov no kuj yog ib qho ntev thiab, ntev loo. Qhov no mas yog kuv tso ib qho piv txwv me me xwb ces nws khiav ceev ceev yom, 30 giây xwb sub qhov no na. Yog nej cov movie muaj 10 tawm fub rau saud no yom, 10 tawm feeb rau saud tej ko mas nws yuav ntev na yom. No ces peb yuav mus saib na yom. No yom, yog kuv thaij peb cov liaj li no ces, li no ces sai sai xwb na yom. Li no ces sai sai xwb ces nws tso rau saum no ceev ceev na yom. Li no ces nej twb muaj ib tshooj YouTube lawm. No ces kuv yuav tham ib qho ntxiv, nej daim duab no yom, tsis muaj nej ntsej muag rau saud yom, yog ib daim ntawv khoob khoob xwb yom. Es nej xav kom muaj ntawv no ces nej nkag rau, nej nyem rau lub no yom, nej nyem rau qhov no na yom. Qhov no ces kuv twb muaj ib zaj video qhia lawm thiab, tab qhov no kuv rov qab qhia dua yom. No ces txog no ces nej nyem rau qhov no na, yog leej twg tsis tau saib kuv zaj ntawd no, yog nej twb saib ces nej tso tseg qhov no los tau yom. Ces nej nyem rau qhov no, nyem rau kab no yom, kab xu ntawv xiav xiav no yom. No ces nej mus tom nej qhov chaw no yom. No tag ces nej nyem rau qhov no yom, kab no yom, nej nyem rau qhov no na. No ces nej pom nej daim duab no yom, nej daim duab qhov no na yom. Ces nej nyem rau yom, peb nyem rau qhov no yom, nyem rau plawv no yom. Lawv tias yus yuav tso duab los ua yus daim no na yom. Yus nyem rau kab no yom, yus yuav tso duab los ua yus daim duab ntawm no no yom, yus daim duab hồ sơ no yom. Ob qho no ces yog qhov saum toj no, no ces yog kab saum toj no, no ces lawv tias kom yus thaij tam sim no, yus thaij yus daim duab tam sim no. Kab hauv qab no lawv tias kom yus thaij cov duab yus twb muaj lawm no na yom, ces nyem rau kab hauv qab no yom. Nyem rau kab hauv qab no ces yus cov duab yus twb yeej muaj muaj lawm ces thiaj yuav yog cov zoo nkauj no yom. Ces ntawm qhov no ces yog tag nrho yus cov duab na yom. Qhov no ces yog yus cov duab yus thaij thaij ntawd na yom. Tag nrho yus cov duab ces, tag nrho yus cov duab ces nyob rau qhov no. Yus cov duab yus thaij thaij ces nyob qhov no yom. Kuv li mas yog li no tab kuj tsis paub nej li xyov tias yog li cas thiab na yom. No ces kuv yuav tso kuv daim duab no rau yom. Kuv tso kuv daim duab no rau na. No ces nej saib hum ces nyem rau, nej muab rub rub mus rub los li no yom. Ces nej saib thaum twg hum hum lawm no ces nej nyem rau lub qhov no na yom. No ces kab daj daj no thais na yom, qhov tsab nyam no na yom. Peb nyem rau qhov no yom. Ok, tam sim no ces tshwm lawm na yom. Tam YouTube ces nws kuj tsis tau tshwm thiab yom. Ok, qhov no ces yog tej me ntsis no yom, tag li no yom. No ces peb yuav rov qab ces peb nyem rau lub no na, lub no, peb nyem rau lub no. Qhov no ces tom YouTube no ces tsis tau tshwm na, peb tos ib pliag me me nws thiaj yuav tshwm yom. Ho ntev loo li muaj li tsib rau fub ko thiab na yom. Ces peb mus ncig saib saib tej no muaj dab tsi yom. Ces nws kuj tsis tau nce ceev thiab yom. Peb ua siab ntev tos nws thiaj yuav nce xwb. Ces kuv twb qhia peb tsim tau ib tshooj YouTube los li no lawm yom. Ces peb cov phooj ywg leej twg xav ua YouTube ces no ces kuj yog yooj yooj yim xwb yom. No ces kuv kuj tsis tau hais rau cov tsis tau paub thiab yom. Cov nej tsis tau paub mas cov qhuav saib tshiab tshiab no tsis tau raws kuv saib ntev los na yom. Qhov nej yuav muaj li no mas nej yuav tsum tau mus tsim ib tug Gmail na yom. Ib tug Gmail ces nws zoo li no, nws zoo ib yam li kuv tus othoj@gmail.com no, nws zoo ib yam li no yom. Qhov no mas yog ib tug Gmail yom. Peb yuav tsum tau tsim no ces kuv twb qhia zaj kuv tsim tus Gmail no zoo li cas lawm thiab no ces nej tsis tau saib ces nej ho mus tshawb nrhiav tom kuv tshooj YouTube yom. Nej mus tom kuv tshooj YouTube ces nej mus sau hais tias kuv channel, channel no yom. No ces tshooj no na yom, tshooj no ces yog kuv na yom, no ces yog kuv yom, ces yog kuv yom. Zaum no ntawm peb tab tom los nag loj na yom, No ces yog kuv cov video yom. Ces nej xav pom cov kuv qhia YouTube no ces nej nyem rau kab no yom. Nej nyem rau kab danh sách phát no yom. No ces nej mus txog qhov no ces kab no na yom. Kab nej nyem rau kab no na yom, kab kawm ua YouTube 2020 no na yom. Nyem rau hauv no. No ces yog kuv, cov no yog cov kuv qhia peb siv na yom. No ces qhia pauv duab ib yam yus tshooj YouTube yom, ib yam kuv qhia puas tas peb pauv na yom. Zaj no zaj kuv qhia ntawd yom. Zaj no ces zaj kuv qhia peb tsim Gmail na yom. Zaj saum toj no, no ces, zaj no ces yog kuv, ib yam li kuv tham kom peb nkag siab hais tias ua YouTube yuav muaj swm txheej dab tsi na yom. Ib yam li yus piav ua kev YouTube nws zoo li cas zoo li cas thiab kev mus nqa nyiaj li cas kom peb nkag siab hais tias peb ua YouTube peb yuav ua li cas thiab nqa nyiaj li cas no yom. Ces zaj no ces kuv tseem thaij thaij no xwb ces kuv tsis tau tso yom. Ces lub kuv tso ces nej mus ces yuav tshwm ib zaj rau hauv no thiab yom. Ces kuv zaj video los xaus li no xwb. Peb cov phooj ywg nej leej twg pom tau tias kuv qhia tsis tau ntxaws lossis qhia ceev dhau no ces nej ho sau ntawv kuv mam ho qhia dua yom. Thiab tag no ces kuv xav kom peb cov phooj ywg nej pom tau tias kuv qhia kuj tau me me kuj zoo thiab no ces thov nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab, like thiab ho pab share thiab. Yog nej pom nej cov phooj ywg leej twg xav kawm YouTube nej ho laj qhia no ces nej ho pab muab share mus rau lawv tau kawm yom. Ces ua tsaug ntau yom peb.